المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، halaman 14. Guru Enceng mana nih? Guring kah Guru Enceng? Baris berapa Guru Enceng? Bab akhadha alaina uhudu bi akhlaqihim. Akhadha alaina uhudu bi akhlaqihim. Menjadiakan atas kita daripada bersungguh-sungguh daripada menuruti akhlak-akhlak ulama salaf nang bahari. Faminha, ujar sidin, sebagian daripada akhlak urang bahari nang harus diumpati, ilmuhum, dari segi keilmuan mereka. Ilmuhum, ai amaluhum, dan gawian kalakuan, dan kalakuan mereka. Faminha amaluhum, yaitu amal atau gawian ulama bahari. Seperti ala tarkin nifaqi, daripada meninggalakan sifat munafik. Sifat munafik ini menurut ulama bahari, bihaitsu tasawwa sariratuhum wa alaniyatuhum, bahwasanya kada menyamai antara isi hati lawan kalakuan di luar. Kalau munafik menurut ilmu syariat atau ilmu fikih, yang dikatakan munafik itu idza haddasa kadzdzaba, wa idza amana takhlafa, wa idza amana khalafa, wa idza tu'mina khana. Kalau munafik menurut ilmu syariat atau ilmu fikih, ujar Nabi, tiga macam. Ciri-ciri orang munafik tiga: apabila bapander selalu berdusta. Apabila diberikan amanah, inya khianat. Apabila wa idza tu'mina khana, wa idza tu'mina khalafa. Apabila inya berjanji, selalu lapas. Itu syarat apa? Munafik menurut ilmu syariat. Ada di sini ujar ulama-ulama bahari nang soleh. Nang ngarannya urang munafik itu isi hati lawan luar kada sama. Contoh, awak baibadah, tapi hati tujuan macam-macam. Apabila awak baibadah atau urang baibadah, berarti nang dihadap tu Tuhan. Tahulah? Apabila Tuhan nang dihadap, kanapa nyawa hati mahandaki nang lain? Contoh, nyawa baibadah, lalu ujar hati nyawa, kayapa anggaran baduit, kayapa ini, sawang sembahyang. Kan berarti kada manyamai lawan dulu. Nang di dalam tahu aja nih sembahyang menghadap tu Tuhan. Nang ngaran menghadap Tuhan itu luar dan dalam. Menyamai daripada isi hati mereka dan kelakuan nang di luar. Jadi ulama bahari itu kaya itu, apabila A di dalam, di luar A. Nya kada hakon di dalam A, di luar B. Itu urang nang ngaran munafik ngarannya. Apabila A, A, itu aja lagi. Apabila B, B, itu aja. Apabila di dalam A, berarti urang bahari itu luarnya A jua. Kada ada istilah anu, ibarat di dalam anu tuh, al halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa ma tasyabbaha min dzalika syubhatun. Kada ada istilah ramang-ramang. Apabila A, A tu pang sudah. Apabila B, B tu aja. Jangan rambang-rambang. Rambang. Apabila rambang-rambang, jadi ujar ulama bahari itu munafik ngarannya. Wa fil khabar, di dalam hadis Rasulullah, Rasulullah bersabda, "Fala yakunu li ahadihim amalu yaftatihu bihi gadan fil akhirati." Ujar hadis Nabi, "Fala yakunu li ahadin," maka handaklah kalian amalun, baamal itu supaya manimbulakan sifat malu. Bihi, dengan amal tadi, fil akhirati, pada waktu di akhirat kena. Maksudnya kena. Ikam di dunia nah. Kita di dunia baamal, baibadah, sembahyang dan lain sebagainya. Itu kan gawiannya, balasannya kena di akhirat. Kalau tak contohnya tadi, contoh paling nyaman. Sudah tahu itu kena ganjarannya di akhirat. Sudah tahu, nah itu tahu. Wa fil amalu yaftatihu bihi gadan bil akhirah. Pas kena nyawa mati atau di akhirat kena, lalu nyawa batakun lawan Tuhan, "Wahai Allah Ta'ala, aku bahari ini, aku bahari ini, aku bahari sembahyang, aku bahari sembahyang sunat, aku bahari sembahyang ini, ini, aku bahari puasa wajib, aku bahari puasa sunat, aku bajakat, aku jakat sunat, bersedekah, aku bahaji, aku beumrah," dan lain sebagainya. "Wahai Allah Ta'ala, mana pahalaku?" Nah, itu nah. Ujar Tuhan, napa? "Amalun yaftatihu bihi gadan bil akhirah." Kada usah, jar Tuhan, ikam batakun itu dua aku. Aturannya ikam supan. Pada waktu ikam baamal tu aturannya supan. Luarnya ikam manggawi gawian akhirat, tapi dalamnya ikam maminta, satu, minta lihat lawan manusia dalam hati nah. Minta puji lawan manusia. Amun urang mamuji, hanyar baibadah. Mun kada dipuji, kada baibadah. Amun ada nang malihat, hanyar baibadah. Mun kada ada lagi nang malihat, ampih baibadah. Amunnya di tangah urang baibadah, mun manyorongan kada baibadah. Betul? Nah, itu berarti munafik nyata. Nang tahu munafik ni Allah. Apabila kaya itu tadi. Nah, itu tuh. Jadi munnya sorang dasar baibadah, sorongan kah, tangah urang banyak kah, tatap ibadah. Lalu jar Tuhan, ikam handak managih nang itu kah? Aturannya jar Tuhan ikam supan. Kanapa? Balapis. Ikam tujuannya amal-amal itu tadi ibadah untuk akhirat, tapi di dalam hati ikam nang timbul adalah masalah dunia. Dunia dia minta puji, minta sanjung, artinya nah, supaya disambat baibadah dan lain sebagainya. Aturannya sidin ikam tahu diri, supan. Yaftatihu bihi gadan bil akhirah. Itu sidin. Ikam jar sidin nah, sembahyang, ikam puasa, tujuannya jar Tuhan. Puasa sembahyang itu karena aku, itu kata. Dan balasannya kena aku nang mambalas di akhirat. Tapi di dalam hati ikam, ikam minta lawan tujuan di dalam hati kepada manusia. Apabila tujuannya lawan manusia, jar Tuhan, ambil kena pahalanya wadah manusia. Nah, ini nah, berarti urang ini munafik sudah. Mun di hadapan urang, ya, mun manyorongan, mun di hadapan urang, A, nah itu tuh. Amun di dalam hati, B, nah itu B, AB jadinya. Jangan golongan darah AB, kada apa-apa. Nah. Wa min wasiyatin. Nah, wa min wasiyatin, dan ada satu wasiat, min wasiyatin Abi Abbas Al-Khidir alaihissalam. Wasiat dari Abi Abbas Al-Khidir, Nabiullah Khidir alaihissalam, li Umar, li Umar ibni Abdul Aziz lamma ijtama'a bihi fil madinati musyarrafati. Ini ada satu wasiat daripada Nabiullah Khidir lawan Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz ini khalifah. Khalifah Umayyah. Nah, itu nang di Turki bahari. Jadi sidin ini badapat tatamu lawan Nabiullah Khidir pada waktu di Madinah. Jadi pada waktu di Madinah, anu, Khalifah Umar bin Abdul Aziz ini batamu lawan Nabiullah Khidir. Wa sa'alahu, dan rupanya basalaman sama macam-macam tadi, pinandu si Khalifah Umar bin Abdul Aziz ini pinandu bahwasanya nang dihadapinya ini adalah Nabiullah Khidir. Nah, itu wa sa'alahu, dan si Khalifah Umar bin Abdul Aziz ini inya meminta nasihat, meminta ayyusiyahu biwasiyatin, minta satu wasiat. Artinya supaya Nabi Khidir hakun mewasiati lawan Sayyidina Umar bin Abdul Aziz ini, lawan Khalifah Umar ini. Ujar Sayyidina Umar, anu, ujar Khalifah Umar, wahai Nabiullah Khidir, wasiati pang aku dengan satu wasiat, kada usah banyak-banyak, sabuting aja. Sabuting ni gin, ujar Khalifah Umar, bisa kada kawa manggawi, sabuting aja. Tapi nang didapati ini Nabiullah Khidir, Nabi Khidir. Nah, jadi syarat urang, nah, ini ciri syarat. Handak badapat Nabi Khidir, syarat dulu lah. Mun buhannya handak supaya tetamu lawan Nabi Khidir, syaratnya tiga. Satu, jangan munafik. Nah, itu dah. Arti munafik ini luar dalam. Apabila di dalam A, luar A, itu aja. Jangan berubah. Apabila nyawa berubah, itu balalawasan kada mau terdapat lawan Nabiullah Khidir. Nang kadua, banyaki manggawi nang sunat. Apa aja neta. Nang katiga, membaca doa Nabiullah Khidir pada waktu pagi, habis subuh lawan habis asar, atau habis isya, habis subuh atau habis isya. Doanya tujuh kali pulang, bul. Doanya tu tujuh kali. Jadi tujuh kali, tujuh kali habis subuh, tujuh kali habis isya atau habis asar, salah. Boleh habis subuh lawan habis asar, boleh jua habis subuh atau habis isya. Tapi doanya tujuh kali pulang bulik. Doanya dua macam. Jadi dua macam itu, satu macam dibaca tujuh kali, doanya ada dua. Jadi dua itu satu macam tujuh kali, satu macam tujuh kali. Jadi jumlahnya 14 kali berdoa. Tuntung berdoa, berdoa pulang. Doanya nanti. Bismillah, masya Allah, la haula wala quwata. Panjang pang doanya. Panjang, lumayan lah panjang nah. Panjang doanya. Nah, tujuh kali nanti. Itu doa ampun Nabiullah Khidir. Itu tiga aja tah. Amun tiga ini tagawi, insya Allah mau badapat lawan Nabiullah Khidir. Jadi asal doanya dibaca. Bismillah, masya Allah, la quwata illa billah. Bismillah, masya Allah, ma illa billahil aliyil azim. Allahumma amatnu quwwata, macam-macam doanya. Tujuh, tapi panjang, tujuh kali. Jadi dua macam, 14 kali berdoa. Nah, cuma yang pertama dulu, luar dalam nyawa harus sinkron. Apabila di dalam A, luar A. Apabila nyawa nih beribadah, dalam hati itu jangan lagi atau handak beribadah. Apabila beribadah, ya dah semata-mata beribadah gitu. Sampai ke dalam-dalam semata-mata beribadah. Jangan lagi seorang beribadah tapi hati kita ini tapaut lawan manusia. So, contoh, minta lihat, minta dengar, minta macam-macam, entahlah, minta macam-macam. Kenapa? Karena kada kada cucuk. Kenapa jadi kada cucuk? Aturannya kita supan. Kenapa jadi supan? Karena sudah tahu manusia ini kada kawa jua mambari manfaat, kada kawa, mambari mudarat pun kada kawa jua. Nah, itu urang belajar ilmu tauhid itu sudah. Manusia, jangan manusia, alam semesta. Alam semesta ini artinya tujuh lapis langit dan tujuh lapis bumi. Mereka itu, tujuh lapis langit dan bumi itu, kada kawa memberi manfaat dan kada kawa memberi mudarat. Itu dalam hati itu orang belajar ilmu tauhid. Kenapa? Karena segala sesuatu itu la tataharraku dzarratun illallah. Tidak ada satupun dari alam ini, termasuk dari angin atau daun yang ada di pohon, itu tidak akan bergerak kecuali atas izinnya Allah, apalagi manusia. Nah, itu syaratnya dulu. Jadi mun handak mendapat Nabiullah Khidir, Nabiullah Khidir itu mau manamui urang-urang nang hatinya sesuai lawan luarnya. Nah, itu. Itu Nabiullah Khidir. Imbah badapat lawan Nabiullah Khidir, lalu apa? Minta wasiat sidin. Ujar sidin ini, ujar Nabi Khidir lawan Khalifah Umar bin Abdul Aziz, "Iyyaka ya Umaru an takuna waliyan lillah." Waspadalah, tinggalkanlah olehmu, wahai Umar bin Abdul Aziz, ikam itu tinggalakan bahwasanya seolah-olah ikam itu kalau dilihat dari luar waliyan lillah, nang kaya wali, walinya Allah Ta'ala. Artinya kaya ini, mun ikam tu nah baibadah, artinya mun ikam tu sakali mau baibadah, nang lain kada kawa malawani. Ikam sakali sembahyang sunat 1000 rakaat, ikam sakali bajikir 1000 kali, 1000, 1000, sakali bajikir 1000, itu. Sakali baca salawat 1000, sakali basadakah sekian. Berarti kan munnya diitihi itu urang tu nang kaya gawian wali sudah. Ini nang ikam takutani, jar sidin. Dilihat dari luar ikam itu gawiannya nang kaya wali sudah. Wa aduwan lahu, tapi di dalam hati ikam, ikam itu nang kaya musuhnya tu, musuh Tuhan. Kenapa? Luarnya tadi itu, Bang. Masalah ibadah. Umar bin Abdul Aziz ini mun sakana sidin bajakat, sabuah gunung amas tu pang dijakati sidin. Bajakat sidin nah. Baibadah beribu-ribu rakaat, puasa tu sudahnya hari-hari, hari-hari puasa. Nang sunatnya nah. An ba nang kaya gawian bubuhan wali. Buhan wali itu kan gawiannya satu, inya kada bapijak dan kada mamegang lagi lawan nafsu. Kalau mun puasa tu kan apa? Mun kaya kita, kada kalah tah. Nah, ikam jar sidin nang ikam takutani gitu tadi, luar ikam, ibadah ikam di luar seolah-olah nang kaya wali sudah, nang kaya wali sudah. Tapi di dalam hati ikam, ikam nang kaya musuh, musuhnya tu Tuhan. Napa? Ya tadi, musuh Tuhan. Tapi luar nang kaya wali, nang kaya kakasih tu Tuhan. Tapi di dalam hati ikam, ikam itu nang kaya musuh tu Tuhan. Mun baibadah rasa sorang. Nah, nah, nah. Ibadah rasa sorang atau kada rasa sorang jua, tapi baibadah handak minta lihat lawan urang, atau baibadah ini sakira baibadah ini unda baduit, nah, atau baibadah unda baibadah ini supaya unda ampih, umpama urang garing ni nah, ampih garing. Berarti kan niatnya bukan karena Allah, tapi karena handak baduit. Ada nang niatnya handak wigas dari garing. Macam-macam niat. Nah, ini padahal luput ganal. Luput ganal sorang baibadah. Urusan ibadah, urusan kita lawan tu Tuhan. Masalah dunia bacari Bahasa. Mun nyawa rajin bacari, insya Allah baduit. Nah, jadi dipadahi oleh si Nabiullah Khidir tadi. Ujar sidin kene, makanya ikam, jar sidin, mun baibadah waspada. Jangan ikam terpengaruh lawan ibadah ikam. Nah, ikam baibadah sing banyakan, apa ini itu, ini itu. Mun diitihi dari luarnya kan, nang kaya wali Tuhan sudah, gawian itu nang kaya kakasih, para kakasihnya Allah. Tapi dari dalam hati, nang di dalam hati ikam, ikam tujuan kena macam-macam. Itulah nang menyebabkan ikam di luar menjadi kakasih Allah, tapi di dalam hati, di hati ikam menjadi musuhnya Allah. Tuh, tuh, tuh. Kenapa aja sejenana? Berarti musuhnya Allah karena malam tasawa. Nah, malam tasawa siapa aja nang kada menyeimbangi, menyamai, menimbang sariratuhu wa alaniyatuhu wa alaniyatuhu. Apa nang ada di dalam hatinya, ibadah hatinya dan ibadah luarnya kada seimbang, fahuwa munafikun, maka orang itu dicap munafik. Nah, ini bahayanya. Luarnya tadi beribadah kaya wali, tapi dalamnya, nah, munafik jua. Ujar Nabiullah Khidir. Ini Nabi Khidir nang basuara. Jar buhannya jangan Nabi Khidir, seribu kali Nabi Khidir kan, ujar bubuhannya dah. Kan? Tapi pang kaya apa? Itu tah. Lalu ujar sidin pulang, wal munafiqu, wal munafiqu fi darkil asfal. Fi darkil asfal, ujar Al-Quran, urang-urang munafik itu kena diandak di bawah, di apa, di neraka paling bawah. Rasulullah aja pada waktu di Madinah di zaman Nabi, di zaman Nabi, di zaman Rasulullah nah, ada ini zaman Khalifah Umayyah. Nah, itu Bani Umayyah Turki. Ada nang di zaman Rasulullah pada waktu perang Badar, perang Uhud, pada waktu perang Badar urang Islam 300 jumlah perang. Urang kafir Quraisy jumlahnya 10.000. Manang, manang urang Islam. 300 lawan 10.000 banding berapa? Satu banding berapa tuh? Satu banding 300. Jadi seikung urang Islam harus kawa membunuh 300, bandingannya 300 orang kafir Quraisy. Manang. Kenapa jadi manang pada waktu itu? Karena luar dalam urang-urang Islam itu semalam bujur-bujur beriman. Inya berjihad itu kemarin, berjihad mempertahankan agama, memperjuangkan agama karena Allah, luar dalam, jadinya kada tahu takutan. Tapi pada waktu perang Uhud, kenapa jadi kalah? Nah, musuh 100.000. Urang Islam berjumlah 1.000. 1.000 aja urang Islam. Urang kafir Quraisy 100.000. Lalu pada waktu handak tulak ke Gunung Uhud, bubuhan munafik, nang munafik nang kelihatan dah. Nang munafik kelihatan tu cirinya iya apabila bapander dusta, apabila diberi amanah ya khianat, apabila berjanji menyalahi. Dipimpin oleh Ubay bin Ka'ab. Belum sampai ke Gunung Uhud, Ubay bin Ka'ab ini bubuhan golongan munafik. Separuh jalan bulikan, ditariknya pasukan sebanyak 300 pasukan. Tertinggal 600, 700 pasukan Islam. Nang 700 ini melihat sedikit jumlah, gair deh. Gair. Lalu ujar Sayyidina Umar, kemarin aja kita perang Badar menang. Kada mungkin perang Uhud nih. Perang Uhud ini pasukan kita lebih banyak lah lagi, 700, semalam kan 300 aja. Nah, Ya. Semangat baperang. Pada waktu hatan asing-asingnya baperang, manang urang Islamnya, manang. Inya pertama niatnya tadi luar dalam karena Allah. Lalu kada tahu uyuh, kada tahu luka, kada tahu macam-macam. Semangatnya, ampadalnya bertambah-tambah. Tapi, nah, tapi pas urang-urang kafir ini bukahan, harta banyak, pedang, baju besi, makanan, kuda, onta, nang ditinggalakan oleh urang kafir ini nang kalah nang bukahan tadi. Lalu urang-urang Islam ini nang di atas gunung turunan, handak maambil harta, baparabut harta tadi, baparabut bubuhan urang Islam ini maambil. Ujar Rasulullah dari awal sudah berpesan, "Wahai urang-urang Islam, nang bubuhan pamanah, jangan ada nang turunnya dari gunung." Asalnya hiih, asal hiih, imbah malihat amas, imbah malihat perak, imbah malihat kuda, onta, baandakan itu, tinggalakan, ditinggalakan oleh urang kafir Quraisy, lalu turunan ai bubuhannya nah. Handak maambil harta tadi. Nah, berarti timbul sudah sifat munafik. Lalu ai maambil, baparabut. Jadi, anu, nang di atas gunung turunan, baparabut. Emas, onta, pedang, payu dijual kalo. Onta aja berapa, kuda berapa. Lalu apa nang terjadi? Asik-asik baparabut harta tadi, harta peninggalan, diserang oleh bubuhan kafir Quraisy dari belakang gunung, dipanah urang dari belakang, dari atas, akhirnya mati-matian. Han, jar Nabi, aku sudah berwasiat, apapun nang terjadi, amun ikam, jar Nabi, bujur-bujur beriman lawan Allah dan beriman lawan Rasulnya, luar dalam, nang di luar ikam beriman, di dalam hati ikam bujur-bujur beriman, insya Allah, jar sidin, kada kana musibah. Ada ini kada. Lagi aku basuara, imbah malihat tadi perak, emas, apa ini, dan lain sebagainya. Tagiur, turunan, akhirnya ikam mati, matian, dipanahi urang. Han, jar Nabi, aku kada salah kalo. Maka matinya ini maantara pulang nah, nya karena harta tadi. Padahal surang berjihad di situ tadi kalo, jakanya matinya karena mempertahankan perintah Rasul, maka matinya mati syahid. Nah, itu. Kan jadi beribadah aja bisa goyah. Di zaman Rasulullah tuh, nang nyata Rasulullah masih hidup, ya goyah jua, apalagi nang zaman wahini kada suah lagi, kada suah badapat lawan Nabi. Nang badapat dua nabi nang beriman, nang jadi sahabat dua nabi aja goyah imannya. Apalagi nang kada, nang wayah ini nih. Melihat bemimpi kada lagi dua nabi. Kada apa jua, yang kada ada jua nang melihat. Nah, ujar hati sorang nih. Luar beribadah, tapi hati kan gurunung, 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 handak ini, handak itu, handak ini, handak itu, handak ini, handak itu. Sakali basuara apa, nang mati. Nabi kada ada jua nang melihat. Nah, ujar urang nana. Lalu apa nang terjadi? Nang kaya tadi. Akhirnya musibah. Wal munafiqu fi daril asfal. Orang-orang munafik itu kena matinya di akhirat kena diandak di neraka paling bawah, asfal. Minan nar, fabaka Umar. Fabaka Umaru hatta balla lihyatahu. Menangis Khalifah Umar bin Abdul Aziz sampai-sampai janggut sidin basah lawan banyu mata. Pas sidin minta nasihat, dibari ai nasihat. Maka ini, kalau Nabiullah Khidir itu kada hakon membari nasihat, kecuali urang meminta, hanyar sidin bari nasihat. Sidin kada suah menagur urang. Kayapa kah urang tuh? Kalakuan urang tuh kayapa kah, kayapa kah? Sidin kada suah menagur. Tapi mun urang minta nasihat, hanyar dibari sidin. Kanapa? Karena Nabiullah Khidir ini pimpinan bubuhan wali-wali khumul ngarannya. Artinya, Mun urang berada di bawah bandera Nabiullah Khidir, inya kada hakon bapander kecuali urang maminta. Itu tah. Dan bubuhannya ini tadi pulang, bubuhan nang Nabiullah Khidir nana, apakah-apakah inya kada hakon. Badiitihinya sudah. Ujarnya dalam hati, ada aja keluarganya, nang itu udah ada lagi. Seorang mamadahi inya, banyak himat, keluarganya kada jua, seorang apa kada jua. Ini bubuhan Nabiullah Khidir nana. Kalau bubuhan orang wahini kada, "Hei, pasang kopiah, pasang tapih, ambil tasbih, datangi ke rumah." Man, ini orang wahini. Jangan nyawa keluarganya aja kada, asinya lagi nyawa. Hah? Makanya buhan orang buhan Nabiullah Khidir nya kayak itu aja. Mbak, kayak apa, kayak apa, kayak takannya aja. Ada bahasanya bakalahi di hadapannya, kayak takannya aja. Jadi orang minta bantu hanya mah membantu, bantu mah alatnya jua. Mun orang kada minta bantunya, berani. Artinya kada hakon mendahului. Nah, kaitu jua inya nana mandangar jakanya Umar, Khalifah Umar ini kada minta nasihat, mungkin Nabiullah Khidir kada mambari nasihat jua. Jakanya sekadar basalaman aja, mungkin basalaman nah aja jua. Nah, itu tah. Sampai manangis sidin nana. Janggut basah. Padahal Umar bin Abdul Aziz ini khalifah nang khalifah, selain khalifah, wali Allah. Wali itu sudah sidin, jadi taguru jua masih oleh Nabiullah Khidir. Kam di sidin lah waspada, walaupun luarnya ikam tu sudah derajatnya nang kaya wali, tapi nah ikam waspadai kalau-kalau ikam kena terlena, terlena lawan amal ibadah ikam nang sing banyakan nang di luar tadi, lalu ikam di dalam hati menyangka, menganggap amal ikam ini lebih baik ketimbang, lebih banyak barasa bisi amal ketimbang urang nang lain. Akhirnya sidin apabila timbul itu tadi, maka di dalam hati ikam, ikam itu di dalam hati menjadi musuhnya Allah. Luarnya jadi kekasih, tapi dalamnya jadi musuh Tuhan. Dan di akhirat kena akhirnya ia masuk neraka jua. Nah, itu mun jadi musuh Tuhan tu nyata masuk neraka lah. Nah, itu tuh. Fabaka Umar, wa fil hadis, dan di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakhruju fi akhir zamani aqwamun yahtaluna ay yatlubuna dunya bi amalil akhirah. Ujar hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada menyebutkan, yakhruju fi akhir zaman, akan keluar di akhir zaman. Akhir zaman ini kena detik-detik parak kiamat. Detik-detik parak kiamat ini artinya kena anggap nang sekitar 100 tahun lagi kiamat timbul bubuhannya ni kena. Amun bubuhannya ini timbul, bubuhannya nang ini nah timbul sudah, berarti kiamat sudah parak. Ciri-ciri handak kiamat kena ini sidin di akhir zaman keluar aqwam, satu golongan, satu kelompok, yahtaluna ay yatlubuna dunya. Mereka ini mencari dunia. Bi amalil akhirah, dengan menjual, dengan menggunakan amal akhirat. Ay ad-dunya biddin, menjual agama untuk dunia. Banyak sudah terjadi lah, banyak sudah jualnya. Agama dijual supaya mendapatkan dunia. Ini satu kelompok, ya, sidin apabila keluar sudah nang kaya itu, ya tak. Ya sudah nanti dari langgar berubah ke masjid, ya sudah tak. Asalnya langgar jadi masjid, berarti tujuan lah. Ya, tak. Ya sudah tak. Harus dunia aja. Yalbisuna, mereka ini mun diitihi dari luar ini seolah-olah juludu dhamin minal laban, pakaiannya ini pakaian urang alim. Nang kaya pakaian tu, nang kaya pakaian urang nang bapangatahuan gitu ya. Mun diitihi dari luar. Minal labani alsinatuhum, dan bibir-bibir mereka, lisan-lisan mereka, perkataan-perkataan mereka, ahalla minal asal, lebih manis daripada manisnya madu. Mun bapandir kaya ini, ikam lah, mun pakaian tadi nang kaya pakaian ulama, rapi itu, pakai ulama ya, Pak. Bapandir pulang, ikam lah, munnya handak masuk surga, bersedekah. Kemana guru? Kemana pang lagi? Itu kalau tak, yang talu nah. Nah, jadi nang dijualnya baju tadi, baju urang bapangatahuan. Nang kaya ulun nih, datangi anu, maipau, maipau, gas banyak kah? Banyak. Handak masuk surga kah? Handak dibanam gas kah? Jar maipau, handak ai masuk surga, nang masuk surga, nang ai. Anunya aja, ulun ampaunya aja. Itu aja, ampaunya aja minta. Kamana basadakah? Jadi dalam hadis Nabi itu ada satu surga nang khusus bagi urang nang basadakah. Dikarenakan ulun ni bagamis-gamis, basurban-surban, tiga lapis gamis ulun ni. Tiga lapis. Mun bakipas tu baampat mun kipas sih. Mun kada bapaluhan, maka paluh bau masam pulang. Bau lamak pulang, wah. Nah, kurus aja bau masam, beri dalam. Nang lamak, mun lamak tu bau banar masamnya tu lah. Mun mati aja tu cacing tu, cacing gerigitan. Oh, cacing ini adalah makanan yang paling empuk, dagingnya kandal. Wah, itu mun kurus-kurus kan dia makan, cacing ini kada bagiji. Nah, tetap. Tetap aja tu. Rumah maipau, bakupiah, surban, selendang ni tiga buting, tiga, nang di bahu, nang sebelah sini nah, sebuting nah, bapulas kaitu dah lah. Nah, sebelah sini pulang, kaya pramuka, wah, dua sudah, tiga pulang di sini, sel, wah, ampat pulang sungkoi, uma, lain ulama banar nih, ulama banar, datang, maipau. Maipau ni maitihi, oh, ni urang alim ni nih. Kada mungkin inya dusta. Oh, jar lo, dah urang alim ni, pak iya ja. Seorang kada kawa menangguh, kalau ngalih ai, kada mungkin ni inya alim, nyawa tu padang baju. Jadi di sini ada kena satu kaum ciri akhir. Inya menjual baju, baju dijual gasan dunia. Nah, datangnya maipau, maipau. Anu, anak anu kah? Sekira terbebas dari neraka kah? Atau karena ditindihi gas kah? Jar maipau, tujuan kita nih dunia setumat. Ya. Nah, paling nang ya dilawasakan 100 tahun lah. Ya maipau, tahu kan jua parak. Handak jua 100 tahun panjang umur. Karena lah, betapa jam ya, betapa jam. Tabincalak 100 tahun, dipotong masa balik 70 aja lagi, 70, 15, 90, 85 tahun aja menikmati. Tapajamnya kan aja, jar maipau 1000 tahun. Apa sangu unda ada dalam kubur, anak bini belum tentu mambari macam-macam, belum tentu mangirimi, palingan babuhannya baparabut tabung. Babuhannya lumayan tabung nih, kosong aja 150, 160, ba-1000 biji kali aja. Ya maipau kena situ, nda siapa nang mangawani dalam kubur, bini kadada, anak kadada. Datang ai nang basurban nang lapis ampat tadi. Nah, ampat, badua pulang mangawal, tong payungi lawan tong kipasi. Apa kipas banar tu pang ya? Anu ja, mun handak surga sepanggal ada. Sepanggal surga. Amun anunya ja, amunnya topatnya aja saini, ya lah. Bejakat sudah lah nya. Sudah ja setahun sakali ja maipau. Sadakahnya pang, lalu nah, nang iya tu sadakah. Mun jakat tu itu sudah aja. Nang datang itu dah. Mun handak surga lawan tiang-tiangnya, nah, sekian. Aman aja, guru basadakah. Kamana pang lagi, siapa nang mangalurkan perkataan ka situlah nang iya. Ka masjid pang kada abdal, ka masjid kada bamuntung. Masjid kada bamuntung, menambah muntung panitianya. Masjid bisa makan lah. Pernah mendangar masjid bapander? Kada, mun ada yang pernah mendangar masjid bapander, berarti ada gangguan jiwa. Ba masjid di bapander, nang bapander tu panitianya. Sumbangan, ya, berarti panitia. Nah, Jurung ai Amang Ipau nih, Amang Ipau napa ada dibunguli urang hiih jua. Cuma nang datang ini tadi pakaiannya kaya ulama. Nah, apabila nang kaya itu timbul, maka jadi sudah akhir zaman. Mereka itu yalbisuna juluda minal laban wa alsinatahum ahla minal asal, dan pamandiran buhannya lebih manis daripada madu. Oh, madu aja manis. Apalagi madu nang balitar. Makanya babiniannya sabuting aja. Mun handak sugih, mun hakun bamadu, sugih pang. Kalau kan, apalagi madu tuh salitar sehari aja 20.000. Sehari bamadu, umpama 100 litar, 100 kali 20 berapa? 200.000. Hah? Cair lo, mun hakun bamadu, bungul ada jua. Kalau sekali basuara mana? Jar, ndak ada hakun bamadu, jar, apa bakas, jangan. Bakas bambang, bakas apa, bakas jangan. Pokoknya hakun babinian ni bamadu, nyaman. Ya, kau Obama. Oh, Obama. Mun hakun bamadu, babinian ni sugih. 20.000 aja salitar madunya. Kali sehari 100 litar. Nah, itu mun bamadu tuh. Bamadu. Lalu datang, datang. Jadi, anu, baju tuh nih, jar Amang Ipau nih pasti bujur. Nah, jakanya nang datang nih pakai nang barabit-rabit. Bapander masalah agama, masalah api naraka, kada percaya. Mun diitihi ini urang anu. Nah, tadi, oh, percaya dah nih, Pak, ampun. Bubuhannya ini ampun surga, jar Amang Ipau. Dalam jua, belum tentu, dan dalamnya aja. Ah, coba sudah. Dimangsa, dilamak, barang dihantup aja sudah nih bubuhannya. Lalu apa jadinya nang terjadi? Mun bapander manis banar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bahwasanya surga itu adalah miliknya Allah. Siapa nang handak masuk surga, sadakah banyak. Oh, sadakah aja, sadakah caranya. Mana masuk surga lah, mun ada duit, lawan duit. Mun kada ada duit, lawan tenaga. Mun kada ada tenaga, lawan doa. Nang dua tu ditinggalnya, hal duit. Sadakah lawan duit, sadakah aja. Kada ada urang tahu nang dimaksud sadakah tiga macam. Apabila urang baduit lawan duit, amun kada baduit lawan tenaga, amun kada ada lawan, mun urang apa garingan jua tenaga kada kawa dipalar, doanya barang. Mun nang ini jua badoa kada bisa, kada usah basadakah. Artinya kayaknya ujar Nabi, duit kadada, tenaga kada kawa, doa kada tapi berdoa jua, inya jaka sendirinya kada berdoa, hatinya barang katuju. Duh, itu sadakah jua. Jua ada ini kada ditatakinya nang haus lawan duit tarus. Jadi nang ditatakinya lawan tenaga kada dibaca, nang dibaca nang lawan duit, lawan baras, lawan apa. Nah, itu nang nyata ada harta banda. Nah, itu amun nang itu aja din kam. Berarti itu termasuk golongan nang maulah kiamat bacapat. Datang pada Amang Ipau, Amang Ipau napa ada? Iti pakaian sing baikan. Oh, ini ulama ini. Nah, ini bari ya. Nah, karena terpandang baju. Padahal bubuhan golongan ini tadi inya bajual bah. Padahal nyawa jakanya nyawa tadi handak basadakah karena baju tu datangnya Majasari. Baju apa handak? Nang liput, nang sampai ka batis, mukana sakali lagian pakai. Rinah nah aja. Tuh kalau tak ada baca doa anu aja san. Amang Ipau ini apa ada? Oh, aja Amang Ipau ini. So, bubuhannya ini mun diitihi ampun surga pang. Percaya banar ini. Ha. Hantam lagi bubuhannya, tambahin lagi. Yang datang. Yang tu wabil hadis, mereka ini bapander gitu manis banar. Anu, mun di luar tu lemah lembut banar mun di luar tu. Ada nang kaya nang anu, mulai nang manis banar, manis banar tu pang mun berkata-kata, ingat dosa, ingat arwah-arwah kuitan ikam. Mun bapander arwah kuitan, ungul banar itu. Nah, mun ada nang kaya itu mangaramput tu urang. Mun bapander kaya itu. Ini urang nih, patuh kada, bakeluarga kada. Urang ini pulang kadada minta nasihat lawan sorang. Urang ini kadada minta, handak minta tagur lawan sorang, handak minta tagur usaha apa, tentang gawiannya, datang. Ada orang tuh kiau, "Sini. Ikam ini betobat sudah," gitu. Sorang dua orang ini kenal kada, patuh kada, bakaluarga kada. Memberi nasihat tadi. Ikam berapa tahun sudah kaya ini? Betobat ikam. Ganang mama ikam, ganang abah ikam, ganang warisannya. Nah, itu aja deh. Sebutan kuitan lagi. Ini kada, kasihan nang di alam kubur, kasihan nang di alam baka, kasihan nang di atas laut. Nang di atas laut apa buat? Tadi manis mana lah. Ujar si anu tu mun membari nasihat, manis banar tu, Bang. Padahal ini urang bajual. Itu bunyinya nah. Ahalla minal asal, mun bapandir lebih manis ketimbang madu aja kada tahan tadi. Urang bamadu tadi kan, mun apa bamadu sugih. Iya kada tahan dapatnya nah. Ingat, anu, ikam umur berapa sudah? Parak baminantu sudah. Kaini-kaini aja kah ikam kalakuan. Kasian abah ikam, kasian mama ikam, kasian kai ikam nang dalam kubur, guyang-guyangan. Nyata ai guyang-guyangan motor lewat, motor truk lewat bawa tanah, baguyang ai dah. Iya am. Taitihi baju, nah ini entah, taitihi pulangnya, iya. Lalu apa bubuhannya ini tadi, jar sidin, apabila bapander lebih manis dari madu, wa qulubuhum quluba dhaib. Tetapi di dalam hatinya, mereka ini hatinya bagaikan hati serigala. Ba inya nang kaya tikus jua. Harimau menjabak tikus. Jadi ujar harimau lawan kancil. Lawan kancil kata, ujar buaya. Wahai buaya, jar kancil. Oi. Kan buaya ini gawinya makan, makan pulang lah. Anu buaya ai, jar, oh, nang umpat lewat, kawa lah, kawa. Apa upahannya? Kena ini, ini, ini. Ayo, jar. Dah buaya ini manisnya tu manis banar dah buaya ini, tahu aja lah. Melihat manusia itu kan handak mauntal baikung. Baikungan. Jadi bubuhannya nang kakaya ini tadi, jar sidin, nang golongan nang akhir zaman tadi, luarnya, bajunya baik, panderannya manis, tapi hati-hati lawan isi hatinya. Kenapa isi hatinya? Wa quluba dhaib, hati mereka lebih sangar katimbang serigala. Kalau serigala kan dimakannya habis dah. Ada yang ini kada tersiksa. Ya gara-gara tadi datang ke rumah Mang Ipau, Mang Ipau, Assalamualaikum, salam. Nah, lain bagi pasupan yang harum-harum banar tu, harum. Nah, itu kenapa dah? Ini jua urang ahli agama. Oh, ahli agama emang bajunya aja. Anu mana aja tadi. Bang bajunya kalau tapi pamanderan sadakah terus tadi, sadakah mana kan. Akhirnya modal habis, modal gas. Tinggal tabung aja lagi. Anu aja, Mang, sadakah tabung pian aja. Masuk orang mau pian. Amunnya harimau makan manusia langsung mati, ada ini tersiksa, mati kada hidup kan, utang bedayau gara-gara sadar. Hah? Karena ikam masuk surga lawan aku aja. Ini mampu kan, ada yang seorang masuk surga nih itu. Waduh, walau aja dibungulinya. Rasulullah aja kada kawa, jar sidin, aku kada suah menjamin, kecuali urang lawan anak ya, urang nang menyantun anak yatim, tapi urang nang menyantun ini hatinya kadada ini itu. Nah, jadi mun urang apabila di akhir zaman kena ada urang bapakaian kaya ulama, mun bapander manis, tapi ujung-ujungnya mun bapander duit, duit, duit. Nah, itu tuh parak ya, parak kiamat sudah. Mun handak parak lagi, umpati menambahi, nambahiakan encek kena bulangi. Encek kita bulangi kena. Di anu lo, dilulur dulu. Sekira taputih-putih jua. Seminggu makan obat lamak lo. Sekira nang meyakinakan mun nang ini cuma gurunya kurang vitamin. Lalu aja nang seikung bisa sidin aja banyak puasa lah. Jadi puasa nang kurang ada sawak aja jua. Kan kada lah. Makanya jadi guru ini harus lamak ya lah. Wah, ya padat, ada aja cacing, hadang ikam lah, cacing jua, ini lamak nih. Gurih mana tadi dagingnya? Nah, kena babnya. Qulubu dhaif, yaqulullah ta'ala, lalu Tuhan berfirman lawan hadis qudsi, lawan bubuhan nang kaum nang akhir zaman nang gawinya nang kaini nah. Bajunya kaini, pandirnya kaini. Tuhan berfirman lawan bubuhannya. Ujar Tuhan, "Abi, yatagaruna." Aku, jar Tuhan, bapaling lawan bubuhan ikam. Ikam gawiannya mambunguli manusia. Tuhan bapaling. Padahal urang mun nyawa maitihi, bapulang lah. Baik pakai ulama apa, mun nyawa haga-hagaan, cium kanan, cium kiri, cium batis, cium kaka, cium gigi banar tu pang. Maitihi baju tu deh. Tuhan malihat bubuhannya nih, jangannya Tuhan tu baikung batamu lawan bubuhannya nang pakaian nang ini nih tadi, bapander mana. Apa langsung bukah tuh, langsung bapaling, Tuhan aja bapaling. Nah, jadi bubuhannya itu di luarnya, ya kan, tah, nang kaya bubuhan kekasih-kekasih Allah, meniti baju. Tapi dalamnya, nah, jadi musuh tuh, nah, ini bahayanya. Ujar Tuhan, "Abi yatagaruna, aku bapaling daripada bubuhannya, karena bubuhannya ini adalah sifatnya manipu. Am alayya yatatauna fiyya, atau atasku mereka ini wani lawan aku," jar Tuhan. Karena inya wani lawan aku, aku bapaling dari bubuhannya itu tadi. Sorangan lah, cium, cium, bolak ba, jangan fotokopi itu, nah. Andak pipi kanan, andak pipi kiri, ya lah. Takuni apa? Ngambil berkah. Ngambil berkah, mau mana Allah berkah? Mun basalaman aja tangannya kewet-kewet, hanya paham lah. Mun basalaman kewet-kewet tuh, amplop mana? Nah, itu namanya cium dihimat, tatangis-tangis, no. Ada mana nangis, cium, Allah, Allah. Atau sesengot kan gini melarut. Makanya bubuhannya tuh cincin hibak nah, sambil bujur cincin, Pak. Lima cincin di tangan nah, ini batu sapir, ini batu jamrud, ini batu anu jabarjat, ini pirus, ini anu apa namanya tuh, batu kalimaya. Jadi mun basalaman tuh urang nah, sambil di sini nampiakan cincin tuh, itu lain lagi, itu kan bajual cincin. Ada nang dijual kan urusan dunia kan, ada banda, ada harga, kada apa-apa. Kita ini melihat kalau, oh, sidin itu aja, mun bapakaian ya cincin 10, kada tahan tesi. Selama ini mana? Allahumma sholli ala Muhammad, juga parabut, oh, pakajal-kajal. Nang kaya mamparabut, nang kaya nang mamparabutakan Hajar Aswad gitu. Cium, ada tetangis-tangis, Allah, Allah, ditagapit-gapit. Ada tahu sesenggot takait di, menengok takait di atas si nang tadi. Si Didin merasa ada nang menangis, wah, si sekali. Allah, Allah, astagfirullahaladzim. Oh, tertawa pada si Didin, oh, anu, sengot keringat talarap. Jadi itu bahaya jua kalau tak bahaya. Jadi mitihi ulama-ulama ini mitihi gitu. Itihi jujur. Nang bapakaian baik, nang kada, itihi. Itu dari pakaian, itu pulang handak mangatahui hati urang, itihi kalakuannya dan sifatnya. Amun bapander masalah, wah, surga tarus, tapi ujung-ujung aduh. Nah, berarti ini nah. Berarti termasuk bubuhan lagi. Ini mun dua urang, kita maulid lah. Bulan maulid, siapa nang maadakan maulid di rumahnya? Ujar hadis Nabi, siapa nang bamaulid, maka akan diberikan oleh Allah Ta'ala 1000 kali ganjaran. Anu, siapa nang bamaulid, ujar Imam Junaid, jikalau aku diberi oleh Allah Ta'ala kakayaan dua gunung Uhud nang jadi emas, ya kusadakahakan untuk urang bamaulid. Ujarnya nah, ujarnya nih memberikan gambaran. Jadi malam anu siapa pulang kita bamaulid? Ya. Rumah ulun guru ai ja. Hah? Rumah urang aja tah? Di rumah urang aja. Aturannya seorang boleh kita nah rumah Honda. Ini enggak ada, rumah urang aja diputar gurunya. Hah? Aturannya sidin sorang nang tahu, sorang badahulu manggawi. Tahu lah? Bubuhannya ni mah mendangar nang malaikat siapa di rumah siapa nang bamaulid. Oh, itu lah. Maka malaikat maliputi sarumahan. Oh, sarumahan diliputi malaikat, hibak malaikat di situ menuangkan rahmat. Baparabut ai ini nah. Jamaah ini gurunya kadanya sabulanan aku gratis, kada makan dulu, kada bamasak di rumah, sarumahan kada bamasak, bulik kena sangui urang. Mun urang kada manyangui, kaluaran hadisnya, anu, ikam banyakilah bamasak, iwak banyaki. Kenapa? Anu, basadakah lawan makanan afdal jua, nah. Dah di rumah belum sabulanan dia tuh, anak bini kada bamasak lah. Anu, bungul banar gurunya lah. Urang usah urang mambari itu bisa, urang mambari itu kada bari baranai. Ini celotak banar, berarti gurunya ini kedok, kedok aja. Nah, itu tadi sidin. Apabila nang ini sudah banyak timbulan, hadang aja kiamat. Nah, mangipau napa ada nang datang meja mangipau surupan nang kaya tanggui nana. Nah, ada lagi. Allahumma shalli ala Muhammad, mangipau Habib. Anu, Habib ja. Beliau ja jual ka cincin. Oh, ambil berkat tadi. Kamu nang ini ja, ayo ambil hai kam. Pakai halu ja. Merasuki ja. Basaudah seminggu. Kada nyaman ulun makai aja. Berapa aja? Harus larang ya. 50 juta aja jadi. Ah, dia lah. Handak membelikakan ikamnya sudah pakai itu membelikan kalau kena garing suruh barang nyomot aku tuh jadi. Wah, ini kan kayak ini apa nih, ini diancam urang sebalih kan kalau gitu entah lah. Kan itu kurang mencari dunia, kurang mencari duit entah. Kan agama dijual. Jual baju, baju kurang alim dijual, surban dijual, jual. Makanya baik nang handak bajual sakali, mun nyawa ni handak batukar, bahan jasa ni surban banyak, anu golang ada, entah lilit tangan dua sidin, langsung dua lilitnya ka pinggulu mati lalu jar. Hah? Tapi ada manjasa ini, manjadi masuk bag sakali aja baju jualan, jual surban, nah, surban berapa sekian, ini ganda ini modal agama dijual. Sedikit lagi lah, bisa sudah. Dia punya toko ini sudah kamat sudah. Wah, kami akan jadi kamat sudah. Ujar Tuhannya, "Tarawna fiyya khalaqtu baina ala ulaika fitnatun." Aku, ujar Tuhan, bapaling dan mereka ini wani lawan aku. Artinya bubuhannya ini kada takutan lawan aku, bubuhan ini tadi nih, nang menjual-jual agama, nang menjual-jual baju urang alim, nang menjual-jual surban urang alim, nang menjual-jual pamandiran urang alim. Pamandiran alim itu kita lah lembut, manis, setumat, setumat neraka, setumat surga, setumat apa itu? Nah, itu. Lalu jar sidin apa? La abaina alayya, aku kada hakun menghadapi mereka sampai mereka kena di dalam kubur, sampai di akhirat aku kada hakun menemui bubuhan itu tadi. Tuhan berjanji sudah, hadis qudsinya nih. Fitnatun, mereka ini adalah merupakan kotoran atau fitnah aja ya, Tuhan. Tada'al halima fihim hiranun. Mereka ini seolah-olah ulama. Nah, itu ulama. Fihim hiran, tapi ujung-ujungnya, ujung-ujungnya ini mun orang kada tahu ya tadi bolak-balik cium sampai datangis-tangis. Ada nang apa, bulu mata kada ingat balarap dia takait-kait. Sidin bacincin lima sambil bajual. Ada nang menjapai, nah gugur cincinnya sidin. Nah berarti ikam jampunnya aja. Manis keruai lah. Cincin, encik, cium, cium, cium. Berarti sidin melonggar juga istilah. Takana encik nang mancium nang lain, apabila nang lain kada digugurakan sidin cincinnya. Takana giliran encik nang mancium dilunggari sidin dulu. Jadi pada waktu encik mancium itu tergugur, nah ikam ni ja, ikam ni anu-anu ai, ikam ni, nah ni jodoh lawan ikam ni ja. Nang lain kada gugur tadi ja, nya encik ada gawian. Ya lah, ada gawian tetap umpamanya. Buan bandar jua lah. Bus batang jua ya lah kira. Batang, buan batang apa aja ya bro. Yang sudah, ya guru aja, itu nya kada sembarangan, kan tadi aja 1000 euro, 1000 ikung sudah bersalaman kada gugur-gugur. Terus tadi kan gugur jodohnya ikam di sini. Nah, Berapa guru jar, kada murah, kada larang jar. Talarang surga masih. Oh, wai, talarang surga masih. Berapa aja? Talarang orang haji masih. Berapa guru? Talarang surga masih. Berapa aja? Talarang orang haji jar. Bujur-bujur guru jar. Talarang orang umrah masih. Itu bilang dihalusi berapa guru jar. Kada sampai nang kaya kandra, kada sampai sakandaan puga kalau jar. Oh, kaya itu aja kalimatnya manis napa lah. Pakai kalimat-kalimat anu aja. Mantik kan lah. Kalimat-kalimat pinjaman aja nya. Kada hakun basambat harga. Kada sampai kandaraan puga kalau jar. Awang labih sapi seikung. Umang ya, cek ini. Bapicik kepala sapi seikung. Ya, encing udah nukar nambah kilo aja kada cukup duitnya. Sapi seikung. Uma guru deh menyembelih banar. Ada sidin ikam surga tuh, sidin tuh barakahnya banyak banar, aku sidin bahari muja sidin ini kisah bakisah aku bahari ka Makkah 10 kali itu kubawa sidin mencium 10 kali kan hitung sidin bahaji 10 kali. Anu, pertama umpat pamarintah 35 juta. Mbah itu nang kedua Haji Plus 300 juta. Nah, ikam kawa lah Haji Plus di sini. Ini kada, aku aja 300 kali 10, 3 M duitnya. Ah, cincin ini aja barakatnya tabawa. Mun ikam manukari cincin sapi saikung, masih untung. Coba ikam naik haji sampai ikam naik haji sampai 10 kali, 3 M ada duitnya lah sini. Mudah nang ini encing, mau bagaruk kepala. Handak kada percaya katia sidin pulang-pulang. Handak kada percaya katia anu baju sidin rapi banar. Handak kada percaya katia sidin menceleng. Cek mencelengnya sudah bisa angka lima nih nah. Tuh dinding tutup. Famin kana khairul qurun wa tadu alim, dan mereka ini jar Tuhan, jadi aku kada kawa mamalingi mereka ini cuma sekadar sampahnya aja. Nah, sampah aja. Padahal nang kada, nang kaya itu barakatnya kadada jua. Seorang umpama ada bisi ilmu, tapi dengan ilmu itu tadi dijual sama dunia. Munnya handak masalah dunia bacari, belajar baca, cari dunia jua. Gitu. Jangan andalakan ilmu agama, baju ulama. Ada urang, kalau ulama bahari, seorang menjadi ulama, kalau perlu disimpani keulamaan itu dah. Jangan tahu seorang ulama. Jadi urang menyangka seorang urang biasa ah. Jadi ini kada. Sekira urang tahu seorang ulama, kan berarti seorang nang bakahan, ya nang kada mau apa-apa-apanya tak. Kadada apa-apa, bakaramat kadada, baapa-apa kadada. Karamatnya tu pang maksudnya tu. Tapi nah karamatnya tu nang kada tahu, nang kada. Kada tahu. Berapa cincin diincik? Aku cincin itu, amunnya aku hitung-hitung tu 3 M labih cincin tu. Kenapa aja 3 M? Bang, aku naik haji jua berapa kali. Nah, plus-plusnya tuh. Lawan plus-plus, plus kan anggap 300 juta, nah plus wahini 4 bulan tulak, 2 tahun tulak, tapi 300 juta sekali kali 10, 3 M mau jenjeng. Nah, ini. Nah, itu tuh, kita. Jadi nyaman jadi anunya. Jadi bubuhan ahli penipu. Eta sebulan kacamata. Paham ya, Pak? Motor menyewa, empat Grab kan itu. Modal aja lah, anu, melas spanduk banyak-banyak. Cetak spanduknya kan. Andaki telah hadir, telah timbul ulama baru, oh, ulama hanyar pulang timbul. Maka diitihi guru encek, oh, masih basuban. Ulama baru, ulama tulisan nah, ulama baru. Ya, oh, ulama baru berarti ada ciri jadi ulama itu lah. Ulama baru. Nah, itu lah. Dia menggapit lah Obama di belakang. Ya, makanya mencencel yang ulama. Wah, mantap. Padahal berapa kali berecek tuh. Itu ulama bahari lah. Sedikit lagi. Yaqulu li abni wa kana bin atubi khairan wa kana mahlubu. Dan adalah Imam Mahlub bin Abi Saqar bin Abi Safratin bin Abi Safratin bin Abi Safrah. Rahimahullah ta'ala yaqul, "Inni la akrahu rajulan yakunu lisanahu afdalu min ala ala fi'lihi. Ujar sidin, sesungguhnya aku, ujar si Mulham bin Abi Sabrah, seumur hidup aku kada suah memuliakan urang. Kaya apakah urang itu kada suah aku muliakan? Yakunu lisanuhu afdalu ala fi'lihi. Mun urang nih bapander, ni urang, aku jar sidin nih mulai bahari terdapat urang. Mun urang tu pandernya harat, tapi amalnya kada tabukti, aku kada mamuliakan. Artinya tu, ya nang ulama pander tu dah. Artinya, eh, ikam baibadah 1000 rakaat, eh, ikam puasa. Padahal walaupun jar Imam anu nih, jar Mulham, walaupun nang bapander tu urang anu tanggui 10 basusun, tatap aku kada memuliakan. Kenapa? Pander wara. Kuitihi inya malam guring ban, pokoknya bin sorang. Aku jar sidin kada suah memuliakan satu pun dari para ulama, kecuali nang aku muliakan inya bapander sasuai lawan pamander. Atau pamanderannya sedikit tapi amalnya nang banyak. Artinya tu nang iya banar tu adalah bukan pander tapi gawinya nang iya. Gawi nang iya. Ini kadang masalah ilmu ini, tapi gawinya sedikit kada sasuai. Aku jar sidin nang paling aku muliakan adalah walaupun urangnya kada bapander masalah ilmunya, tapi mun aku itihi urang tu amalnya banyak banar, itu nang paling aku muliakan. Nah, itu tah. Ini mun maumpati ulama bahari, babuatnya nang kaya itu. Nah, itu tah. Ala wa kana Abdul Wahid bin Zaid, dan adalah Abdul Wahid bin Zaid rahimahullah ta'ala yaqul, ma balagha Hasanul Basri, tidak pernah sampai lawan aku daripada cerita tentang Hasan Basri, illa ma balagha illa liqaunihi kana idza marran nas, apabila Hasan Basri nih, aku pernah mendangar dari urang, dari si B, dari si C, semua nang aku dangar dari si A, si B, si C itu pasti nang kudangar tu antara si A, si B, si C, sama berataan kisahnya tuh, sama nang menceritakan tentang Hasan Basri. Hasan Basri ini manusia, sayyid tabi'in, sesudah anu buhan sahabat, lalu sidin ini nang menjadi sayyidut tabi'in. Hasan Basri ini, Hasan Basri ini, idza amara nas, kana idza amira nasa, apabila sidin menyuruh manusia bisyai'in, lawan sesuatu, yakunu asbaqahum ilaihi, maka sidin badahulu. Gawinya tah. Sudah 10 tahun sidin baibadah, hanyar sidin menyuruh urang atau memberitahu, hanyar menyuruh baibadah. Ada. Bapanya, sidin ikam maksud anu. Tapi itu pun mahadang urang betah. Mun urang kada betaku, sidin kada jawab. Jadi sidin kada apa-apa jua, nang sasat inya jua, nang apa inya jua. Nah, ini nih, artinya tuh kada ambil pusing. Apabila sidin ditakuni urang, nang dijawab sidin itu, segala sesuatu nang dijawab sidin dari pertanyaan urang adalah sesuatu nang sudah sidin gawi. Ada nang batakun ini, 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 gawi haja sidin. Aku bahari ini, ini. Nah, berarti sidin, apabila sidin bapander, menyuruh, berarti sudah apa aja gawian itu tadi, berarti sudah pernah sidin gawi. Amun ada nang sesuatu nang sidin kada pernah gawi, sidin kada hakun menyuruh. Palingan, anu, guru jar, anu, ulun batakun ini, ini boleh lah. Mun sidin baranai aja, nah, sidin baranai. Kada bari jawaban, atau sidin, nah, kaya ini ikam, ikam batakun ka lain. Nah, berarti kan sidin kada pernah menggawi. Beda lawan ulama wahini. Urang batakun 10, jawabannya 100, bungul banar. Anu, jakat ini. Jakat, oh, batakun jakat ini nah. Artinya jakat itu apabila ada nang diusahai sampai haul, sampai nisab, sampai hitungan, sudah sah. Kalau ini kada, sabuting pertanyaan ini pecahnya 100. Bungul banar guru ini entah. Ada jua takun jakat guru ini, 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 ikam jakat tuh fardu ain ini, ini, ini. Taguring-guring nang batakun nih. Jadi masih aja menjabarakan lagi, no, ini, ini, ini. Anu, ikam jangan banyak bagus aja lah. Diizinakan apa, diimbayakan lawan nang sunat. Nang sunat tu terserah hati aja jar. Handak nang, mun nang bejakat ini kan satu setengah apa, 2 persen setengah. 2 persen setengah, amunnya sejuta 200, amunnya sejuta 25 ribu, kasihan dia nang menerima. Mun ikam handak masuk surga atau surga ampun ikam. Nang wajibnya 25 ribu, nang sunatnya 500 ribu. Bungul kalo jadi batakun ngini. Berarti jakanya urang tu kan sama hukumnya, baik datang ka tukang, ka toko bejualan 500 ribu, banyak kan itu ditukar, kan berarti nang bejual banar lah. Tu wayah ini. Urang batakun lima, jawabannya 100. Hasan Basri kada, urang batakun ampat, palingan sidin nang walaupun tahu jua, paling saparuhnya aja sidin menjawab. Sisanya ikam takun ka lain sidin. Wah, ini kada. Oh, ini, ini, ini. Akhirnya ujung-ujungnya ini pendapat sorang nang dipakai. Pendapat sorang tu apa? Ya nang kaina. Anu aja, gaga jakat tadi. Sampai malalar, karena jakat jual beli, jakat tanaman, jakat perumahan, jakat bejual tanah, oh, malalar dah. Jakat tabungan haji, nah, malalar ka situ. Habis aja duit tu. Kan, ujung-ujungnya duit dah. Duit tarus. Duit tarus tu berarti lewat dah. Nah, itu. Ujar nang guru, unda basuara masalah jakat aja, nang masa sampai nang jakat ka duit haji aja, ya kada dibayar urang jua, kada basuara. Ujar gurunya, unda ni ja termasuk usaha. Usaha. Nang kada disuaraakan aja kada dibari urang, apalagi nang disuaraakan. Ikam lah, mun jual tanah wajib bajakat lah. Ya lah, hanyar babini bajakat lah. Hanyar bini ja bajakat, anu, mun ikam tabung haji bajakat kena lah. Nang bajalan, nang basuara ini aja, jar nang guru, belum tentu aku dibari urang. Padahal jar si guru, aku ini aja dibakuya-kuya jakat-jakat ini termasuk usaha. Kalau pina urang ini kan mambari lawan aku, nang basuara aja kada dibari, jar nang guru, baik aku mahai. Nah, iya, amunnya ada nang mambari, untung, kana jabak, jar si guru. Guru boleh bacari, ya. Bacari banyak aja gawian, nabuk tanah kah, pindahkan anu kah, itu membersih sungai. Urang nang kakaya itu tadi lah, hidup kada mau nyaman. Barapa aja inya dapat duit, nang bajual agama, bajual baju, bajual apa, kaya berapa aja, itu pasti kurang tarus. Inya nang maulah nyaman itu lah hasil dari karingat sendiri. Unda gin nya karingat jua, karingat bapander, tapi itu nyawa bapander tu ujung-ujungnya nang minta sampai ke jakat-jakat ini, jakat ini, jakat ini, mana makin. Nanti urang batakun nang satu, jawabannya nang 10. Nah, tidak dasar handak dari pamanderan supaya urang tajabak. Manis pada madu lah, tah. Mun manis pada madu, ya tadi, samut aja mati karacunan. Saking manis pamanderan aja, anu, samut mamakan anu madu, kabanyakan mati. Nah, Obama gelisah sudah. Obama sudah kalu tanam. Halo. Nah, Obama pina gelisah. Ini kada Obama. Entah kanapa punya sakali aja kublak-kublak. Aku di sini kada suah memuliakan urang nang banyak pander. Nah, itu. Atau urang nang banyak cingcok, tapi amalnya, gawiannya kada terlihat. Nang aku paling aku muliakan, inya kada bapander atau inya bapander tapi sesuai lawan amal ibadah, lawan gawinya. Artinya kaya kita disebut ini hidup, yang penting gawinya. Nah, itu nya. Baamal, gawi. Nah, tanya iya. Ini kada, ikam apabila mengamalkan ini, kada lagi ini, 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 itu pander wara tuh. Nah, itu pander wara. Bang, nang iya apa? Nang iya, nang jadi duit itu, nang digawi tadi, mun dipanderakan jadi duit nah. Bapander aja besok, boh. Ikam bajaman ini sugih, ini sugih. Jadi nang pintar, kene aja nang sugih, jangan sertifikat dua segel. Ada apa, Man? Entah kalau sama macam-macam tu buka kendaraan, BPKB handak, Bang, punya duit tak? Sertifikat rumah, surat tanah, ya Allah, jadi duit. Kan kada usah bapanderan masalah amalan-amalan, nah, amalan sugih sampai subuh-subuh. Mana bapanderan amalan sugih itu semenit gin jadi napa aja, sertifikat segel ada apa atau jual bagi nang ada baisi, mun kada nang baisi menangis bang, nangis aja bang, menangis aja kok, menangis ini kan artinya kenapa? Kalau punya dapat zakat, nah itu. Mau tabung melayang yang mau aja deh. Aku kada suah memuliakan urang seumur hidup, kaya apa aja pulangan, kaya apa aja gamisnya, aku kada suah memuliakan di sini, kaya apa aja urang tu bapander bahasa Arab, ke bahasa Cina, ke bahasa Jepang, ke bahasa apa, kada suah aku muliakan. Apa, habis bahasa sudah, Prancis bisa, apa bisa, apalagi nang bahasa Arab aja. Mun pander, bajam-jam. Jangannya baibadah bajam-jam tu, kada kawa lagi babangun. Kanapa? Taduduk baliuran sudah. Mun bapander napa? Nya itu bapander wara. Di sini nanya, aku seumuran kaya apa aja surupan urang tu, kada panting di sini. Kada kuhormati kada. Malihat bajunya kaya ulama, kada, aku kada tunduk lawan baju urang. Aku kada tunduk lawan surupan urang, aku kada tunduk lawan pamanderan inya, walaupun panderannya surga, surga, neraka, surga, neraka, surga, neraka. Mun ujung-ujungan tu ada di sini, aku kada tunduk. Nang iya, nang aku hormati ini satu aja. Urang kada pander, tapi nyata kalihatan amalnya, nyata kalihatan gawinya. Gawinya nang iya. Kayanya maulah rumah, mun bapander aja tuntung lah. Nah, hayalnya iya. Coba nyawa gawi itu bagamatan tuh. Nah, ini gawinya cukup. Dan bakat dulu sini dosa kita ibu bapak semua taala dan mudah-mudahan hidup iman mati pun pasti iman hajat lagi akhirat wa qul sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah. Alhamdulillah rabbil alamin. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah.